Nyob zoo na kwv tij na, ntawm no kuv yog Kwm Phab nyob rau Nyab Laj teb na. Tsis muaj sij hawm kiag kuv tsis tau thaij pom kuv tus kheej li. Thaij tsawg tsawg xwb yom, ces kuv kwv thaij tshuaj es tham lus rau peb mloog xwb, tej zaum nej ib txhia nej tsis ntseeg thiab. Kuv Kwm Phab nyob rau Nyab Laj teb. No yog ib co tshuaj mob kis li vas chua leej laim nqaij na, yog tias nej leej twg muaj mob es xav hu nrog kuv tham, nej hu rau kuv tus WhatsApp yog uas 843488539538 ntawd na. Kuv tus Facebook los kuj yog Kwm Phab thiab, ib tug ces hu ua Fa Hu no nws yog ntawm Nyab Laj lawm, tej yog nej cov nyob txawm teb chaws nej nrhiav tsis pom ces nej mus ntaus kuv tus WhatsApp yog 843488539538. Nej muab sau xov tooj ua li ntawd tag nej mam li mus nrhiav kuv lub WhatsApp los sis tias kuv twb tso rau hauv YouTube thiab yeej yuav tsum muaj xwb yom. Ces no yog ib yam hmab, yog ib yam hmab, tej txoj no ces twb yog tej txoj loj kawg nkaus li lawm. Yog hais tias nej mob kis li vas chua leej laim nqaij ces siv tib yam no xwb haus tsis zoo na, yuav siv txog li rau yam na yom. Rau yam ces hnub no kuv rov qab tuaj khawb, yog nej leej twg muaj cov kab mob zoo li no nej xav kawm tshuaj xav siv tshuaj, hais txog hais tias yuav siv ntev npaum li cas thiaj li zoo, siv tshuaj nyoos ne nws ho siv ntev npaum li cas, siv tshuaj qhuav nws ho siv ntev npaum li cas na yom. Nej hu rau kuv nrog kuv tham tsis txhob nyuaj siab hais tias tsam nej tus kab mob tsis zoo na. Hais txog cov tshuaj no kuv ntseeg tau txog ntawm qhov li hais tias 90 thiab 100 percent kiag lawm yom. Vim li cas kuv hais li ntawd? Vim rau qhov hais tias kuv muaj cov txheeb ze thiab cov muam los yog cov yawm yij nyob ntawm kuv ib sab kiag, ces lawv kuj ho zoo los mus lawm thiab. Ces lawv ib txhia hais tias yog vim li cas kuv ho txawj cov tshuaj no no ces qhov tseem ceeb nws kuj yog kuv cov muam cov tij laug cov yawm yij lawv kuj ho zoo los mus lawm yom. Tom qab ntawd kuv muab coj los tshaj tawm thiab muab rau cov tib neeg haus los yeej zoo thiab. Yog li ntawd cov tshuaj no kuj yog ib co kuv txaus kuv yeej ntseeg siab kawg nkaus li thiab. No ces yog ib co tshuaj nyoos na, tshuaj qhuav ces nej ua haus no ces nws zoo qeeb na, tshuaj nyoos ces nws zoo sai. Ces nej sai nej paub tias nws zoo li cas na, nej paub tias nws muaj dej heev os. Kuv ua no xwb ces nws muaj dej heev na yom, kuv tso nej saib os. Xyov nej puas pom dej nrog na, tab sis mas dej nrog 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 cov hmab nrog rog rog pib muaj muaj dej na. Cov kua tshuaj no ces yog tias rhaub nyoos li no ces yog ib co kua tshuaj uas muaj ceem thiab zoo heev, zoo mob teeb zis thiab zoo mob duav thiab mob ib ce los yeej siv zoo tag nrho na, tab sis mas siv rau yam os, yog ib yam no xwb ces tsis ok thiab os yom. Ces kuv twb niaj hnub thaij niaj hnub tham, kuv twb muab tshuaj tau plaub lub xyoo lawm. Ces kuv ho thaij tuaj khawb ib zaug, kuv ho thaij ib zaug piav ib zaug rau peb mloog, kom nej thiaj li nkag siab. Yog leej twg muaj cov kab mob ntawd tsis nkag siab no los nej hu ncaj qha rau kuv, kuv nrog nej tham ces nej yuav tsum nkag siab hais tias yog zoo li cas thiab siv li cas thiaj yuav zoo thiab yom. Tsis txhob nyuaj siab li na, yuav tsum zoo xwb xwb li na yom. Kuv tuaj khawb ib tag kis no ces muaj yoov li muaj yoov, muaj tshaj cum li muaj tshaj cum, ces khawb tau qho me me no xwb na kwv tij na. Rau qhov tias cov no ces kuv khawb yuav xa mus rau sab Nplog teb. Yog nej yuav xav nrog cov tib neeg uas twb haus zoo lawm, nyob Nplog teb, sab Amelikas teb, Nyab Laj teb, tsuav yog nej xav hais tias nej yuav nrog cov tib neeg twb haus zoo tham lawm xwb no ces laib. Ho yog nej xav hais tias tus kab mob ntawd nws ho mob li cas mus rau li cas, nej ho xav noog kuv no los kuv qhia rau nej. Hais txog tus kab mob no xwb ces kuv yeej nkag siab zoo heev lawm yom. Tham ib tog zuj zus rau nej los tej zaum nej yeej nkag siab zoo los kawg li na, yog nej nrog kuv tham tsis txhob nyuaj siab na yom. Ces kuv maj maj khawb tshuaj thiab tshav kub kub thiab muaj muaj yoov li yuav maj maj mus tsev thiab ces tham me ntsis li no xwb. Muaj li cas los nej hu rau kuv tus WhatsApp uas kuv twb muab tso rau hauv nej thiab, kuv tus xov tooj yog 0348855353 nyob rau sab Nyab Laj teb yom. Muaj dab tsi los nej hu ntsib ncaj qha rau kuv ne.